yabamenyi bensemo y'ebunge ya North Mugirango abo bono bakurwa ibirengereri byabo igoro yo muswada bwokurusibwa bisiko mugavana bwe county Nyamira Amos Nyaribo nigo nyarako bakoguturbanirwa hase egati yabo barutwa magana nabange koumia bagokwanekerekyo nigo bono batebirenga nigo baganeti Nyaribo atigarabisi ase bagikeire bokongu hegakorekyo hase nsemo y'ebunge yo nigo yagendreire nemiroberio nonyene ngusanano eyo yarenge aroro iyo abu no butoto kumetie kaki karate karamotigo yo aje Yo yaba urudi amagena nonyuka takitikendi takumulingora nyoruka ngani lekendi amintuka kijezo mwana nyata yabano bwari nunya baru ninjeri nachi kokwana bandorana niko ngunda kwano bumaene amagena amana gocha mangi lakini oyo lyaka kakichandi mwateti no mwako yo nakorera tiga siya nari asaba amagena kurutukorwa abantu nyugwete ngo babisire nyumba bakabanda bakanechi bunduki kuchia mugenda ororo ini tiga totebe naki amagana impeachment tayo bono banya orekanirie Paulo mtakatifu Maria tano ko Paulo mtakatifu nkano ayi mukachi obu nkano ayi mukachi bo bwali amagana aliyo 10 na yamagena impeachment yaroteyo ya Nyaribo tuwakani na bakachi bo bwali nabara amagana agokora tari maya karo mugambi tigatige no ya impeachment public participation tunapigwa mawe na ofisi zimefungwa hadi wa Nyabaro tunapigwa mawe. We cannot operate like that. We are ready to die to defend our democracy. Nyabare duke ya Nyabaru ya nuaroro ya nuani roba tali kumukani kumwa kwa ngini bwana takabaliga bwana tukunogambi Jega ko beka bantu ko gambi kyo bono ngakuri Nyabare beka bantu ko Samalieta ngoro kwa Jones Ondicho kurwe county assembly ya Nyamira iga tore ekerenyo MCS office obwari market go twaikaga igamambia na masakarali yayo wicholia elinde abantu ba Nyamira North barua maoni igoro ya impeachment yo mu governor Nyaribo Amos ekero twaika ikimambia go chinse charenge isatu abo twanyora ground nkyalenge kiya igo tuanyora abantu mbalenge gaiga babekirororo ntwamanyite faction kiya babeka gaiga katika abande balenge nechinyimbo na abande namagena ya bidi twaira nake twachikora console pro office na kitokora office bato te tochiche to capture ground bunere kero twache ya kabere chinsa sana na gaiga twanyora abantu nabo barororo bati nabo balenge willing ko rwa maoni abo twabaira masakara ntogenda to collect their views abago support na abatari go support. I think he's tense a bit lakini rende we are doing fine ikiagara mbaganda to church ande kan tongo ta tumira kaunti na bataka kuruhusiamo simpa kwetu molo